Ay do namar lumut perasaan ni pora-pora. Hubere kami di ulot to sadarion. Dak dana nang marungut-ungut. Ala sudah kita di bangsa las piro. Matutu tulang. Amang boru. Oh tulang. Karuat ulah-ulah tak. Tu ibu to nami majo. Dak kaning ala nasi sistem marakut do. Dak pelapas katon nami hata nami tulay nami. Dohot ibu to nami. Lae. Itu. Apalah roh hula-hulam. Mulati malay las maruham. Dengkado huberi kami ulot to sadarion. Tandado paradat naikudo imotongku. Dangadong natinggal langgosada ruhu-ruhu di paradaton. Sudena hula-hulam seturu satu gijang di bagasan las niruhado manamot tamuna. Jadi las maruhamuna nung ngatababe pinagparmuna siyan nung parjului di tikion siyanggi madi pasu-pasu tuha kamu tujuluan nireon asa dohonok kuma songon daidok res tua-tua ador haduk kama itok kuleko tugu-tugu ni lobu ador hadima tugu-tugu ni lobu nang sorma tua ma leku do ibotokku pairing ripohpu saha matu namar nene saha matu namar non Matutu tulang. Matutu gawe ma jalahoras tu bere name dohok boru name ya didok bahasa sorkam manang bahasa sibolga congratulation bihepinna selamat dan bahagia ate unang semur hingbowi molo berbahagia terus pasti tambah doa kapasu-pasu sebab dalam sukacita itu berkat Tuhan akan mengalir itu kan amin itu jadi dok na tua-tua dakkan yarirang ma pihak ditongani onan badamu na mana sejade sirang todimu ma mersigonggong Matutu. itu tubalala matua sikoru didolok ni purbatua setibu ma mutu na anak jala tuba boru dongamu namay sarmat Matutu. naing pasahaton ulos na gajang pita nami tu amat na marture bata songot tangiang nami lau makau lupar rumah tanggon muna sanggi magajang umur muna totong ma diramoti Tuhan kamu di par rumah tanggon muna asa gabi hamuna jala horas tujuluan rion marhiti sianido dapat tamuna akapasu-pasu nasian tuhata tu berbaka mena tu berhotang mardomu may di pardilitan manang tulia mo mangalaka tu si mata bana kapasamotan totong mata baka parsaulia upasa tami ulos na gajang ison asa gajang mamurmuna jala ulos toro rabu asa toro maapin parmuna tujuluaren dion pita nami may tua mata na martua di bata alani di hamu natulang nanong nabe nungabe oke amang perguar pergosi neng sator nami ma ulos solo ulos pasu Satabi jo tulang na burju. gadi ang buru Tulang na burju. Hamisian pargel lengo muna. Dang boy binon nami marbunga-bunga tanga muna tulang. Dang sunda na pulong. Sakot palia. iya Dang sunda na uhum. Dibanding na susadia. Tulang na burju. Bolo disi pasat tamu parbuan ni olong muna. Disi surduk tangan nami. Las maruha muna tulang na burju. So ni masa kami tulang. mulai hati mamboru idok na tua-tua amak dorere na anak do bere ulaw nilay namin do boru nami tong dulaw nami on Ya, bisa. so las dari tangan muna epe ape tu hay marsoba dalam mangido pasu-pasu muna amang boru nami do boru nami nung ngalas roh mulai ma amang pergol parasi nami baga baik kamu ma musik na bertusi Gabi mang gabi.